Tipra Mothani luajimung bai awemung panda songchajakha. West Nalichhora VC, Kanchimchhara VC, Tipra Motha YTF TWF ni luajimung bai songchajakha Ambasa West Nalichhora Community Hall nogo. Aro kok chalomung panda songchajakha tei TUIPC ni wngwi chukya nukhungrokno ri kutung bakjakha. Aswk simiya bisi kwtalni masing jorani wngwi kha kaham yapharjakha tei ri kutungrok bakjakha. Aro manjagwi khe Tipra Mothani President borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol, manjakha TTADC West Zone Chairman Ranjit Debbarma, Bisramganj Sub Zonal Chairman Suran Debbarma, TUIPC ni President Motilal Debbarma khobwi YTF TWF ni adongrokbo manjakha. Nalisora tei Kachimsora ni kaisa jagao Noloni Debbarma, chwng tini TYPC ni wngwi tei Tipra Mothani awareness program o phaiwi chwng tini oro komol bak paikha. Total komol 85 poribar no chwng rinai. Omo bai ri mamani bagwi chwng belai khe kha tongthokha, tamni hinkha khai bisi burum burum no TYPC ni hoite chini biyalo tongnai kwrwi rokno chwng komol bagwi tongo. Omtwi hai khe no chwng o Ambasani o Kasimsora bai Nalisora o tini chwng oro bak phai mankha. Oro chini VC chairman Binod Debbarma tongo, chini Suran Debbarma tongo, chini Basobi Koloi, chini Bachwi Kajol Debbarma no khobwi oro chini Motilal Songram song, Jila song kwbangma borok oro chwng tongo, riphai mankha. Chini borom gwnang BK Rangkhol bo oro phaijak. Hikai aboni bagwi chwng tongthokha. O Ambasa kendroni observer hisabe ang tini oro phaimamani bagwi belai kheno kha tongthok. Kwbangma borok, borokno nukmani bagwi belai tongthokha. Bwskangni salo teibo kwbangma jaga chubanani bagwi ang kok rijak. Chwng chubanai, koyekdin bisingono chuba unai. Chwng sudu komol simiya, chwng mairum rok bo rio, thok rok rinai, kwbangma chini program tongo. Hikai aboni bagwino chwng jekhane biyal tongo, arono chwng bubagrani dagimung bai chwng biyal kwlaiwi tongnai Tiprasarokno wngkho. TYPC chwng bubagrano hamjaknai, bubagrani logi tongnai, bubagrani sengkrak, chwng silai bai choba khlai tongphano chwng bubagrano belai kheno hamjago ebong bubagrano no logi ri tongo. Hikai aboni bagwino Tipra Mothani awareness ni bisingono tini chwng phaiwi TYPC tini oro komol bak phaimamani bagwi chwng belai kheno kha tongthokha. Tai kaisa kok, awareness ni jeta kok salaijak, omo twi kok wng twi le Chwng oro bwskangni salo chini thinang kahamni bagwi chini bubagrani logi o tongwi chwng choba khlainani bagwi jotono no chwng koimung narwkha. Hwnkhe khe o komol wngkha chwng mo biyalo tongnai. Chini o Kasimsora bai o Nalisora o tongnai rok bo biyalo tongnai kwbangma tongo. Khe o awareness program no phainai jara biyalo tongnai. Khe o kwchangmani jorao chwng borokno kisasa komol chwng thumlaiwi rang 100 200 khe thumlaiwi chwng borokno bak phai mankha ta. Khorok bwswk rok rwjak na sir? Tini 85 jona no chwng 85 jona no tini ri. Ratna Debbarma. Tamo hinmani tabuk je assembly election phaimani, obono chini main tai chini party ni strengthen khlainani. Sabo sabo phai manjak kha sir? Ha? Ni logi o sabo sabo phai manjak kha sir? Oro chini observer tongo, zonal ni chairman, tai oro ni sub zonal ni chairman, je chini tabuk oro sabhapati wngnai, tai oro chini youth ni bo central committee ni leader tongo, tai bwrwi rok ni bo tongo, tai chini local ni district block ni tei bo onek netritwo tongo, borok jotono tongpai. Bwskangni 2023 no naisingwi tamo uansugwi tong sir? Abo chwng salai decision nanai. Maharaj phaiya kho, bo phai khlai chwng salai. Komol simi da? Nini mung khai? Podorani Debbarma. Bo kami rokni? Ang da. Ongkhlajai. Bwswk ward ni? Bwswk ward ni? Ongkhlajai ward ni. Nini mung khai? Podorani Debbarma. Ini bahai ma tong komol mamani? Oh, kaham no ma tong kha ta. Kwchangma jora rok. Kwchangma jora rok. Komol mamani? Kaham ma tong ta. Kaham ma tong. Sibamok. Komol. Ha? Kang bwswk ma komol? Sema kangsa, taklai kangsa. Kang taklai kangsa ta. Nini mung khai? Rongomala. Bo kamini? Tanimok Sudhir Kumar Debbarma. Tanimok parani Sudhir Kumar Debbarma. Aw, ward rok le ang saimaya. O Hojai Sudhir Kumar Debbarma. O rwjakma. Lalit Debbarma. Ha? O rwjakma jaga khai? Ang tongma jaga. Lalit Debbarma. O Chorongkata para o ang. Boya, boya. Komol kangsa mano. Tanimok Lalit Debbarma. Mano, nini mung khai? Birpoti. Biswadonu Debbarma. Birpoti. Bo ward ni? Tanimok parani Biswadonu. Ongkhla ward ni. Lalit Debbarma. Ongkhla rini.